أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الأهلة. يسألونك عن الأهلة. يسألونك عن الأهلة. Цара хотту хьоьга, то есть хьуна гонахь болчара, عن الأهلة. أهلة جمع هلال, бутт буй. أهلة хӀунда боху? Беттанашах лаьцна. То есть лакха стигалахь болу беттанашах хӀунда боху? То есть полумесяц хуьлу, полнолуние хуьлу, цхьана меттехь хуьлу, дехьа хуьлу, иштта ду-кх иза, цундела дуккха а болуш санна, церах лаьцна иштта разный меттехь, разный иштта хӀунда хуьлу. То есть цундела боху, يسألونك عن الأهلة, беттанашах лаьцна хоьтту цара хьоьга. ХӀун ду и, цкъа иштта горга хуьлу, цкъа иштта хуьлу, хӀунда иштта хоьттуш хилла цара? قل هي مواقيت للناس والحج. Ахьа дӀаала, и беттанаш, то есть по-разному хилар, مواقيت للناس, нахана хенаш, расписание йолуш санна, хенаш йолуш санна хӀума ду и, то есть и бутт цӀийний, хан йоьзу хьуна, бутт чекхболу, ца балар массо а хӀуманна. والحج боху. То есть хьаьжжин хан а йоьзу, то есть бутт цӀийний хан расчёт кегайо ахьа, тӀаккха хьаьжжа бехк беш болу бутт бойзу хьуна. То есть иштта цуьнан ду и боху. أي يسألك الناس, наха хоьтту хьоьга, عن الهلال, буттах лаьцна. لم يبدو دقيقا مثل الخيط. ХӀунда гучуболу иза دقيقا, буьткъ, مثل الخيط, цхьа тай долуш санна, то есть полумесяц буй. То есть хӀокхахь хӀара аьлла дитина вон, то есть хӀокхахь муха цара хоьтту хьоьга, и цкъа буьткъ хуьлу иза, юха болниг горга хуьлу иза, иштта хӀунда хуьлу и бохуш хиттина хилла, хоьттуш хилла элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. فقل لهم يا محمد, ахьа дӀаала цаьрга, хӀай Мухьаммад, إن الحكمة من ذلك, цунах долу хьикмат, мудрость хӀун ю хьуна аьлча, أن يعرفكم ربكم أوقات عباداتكم. Шуна дӀахаийтар, шуна довзийтар ду шу АллахӀо, шу Дело, шу Ӏибадаташ до хенаш йовзийтар ду и боху. То есть и бутт цӀийний, кху бутт тӀекхаьчча хаьа вайна, мархи бутт тӀе кхидерг, иштта и довзийтар ду шуна боху. أوقات عباداتكم ومعالم دينكم. То есть шу динехь йолу шу символаш, символаш бохург ду, мархи бутт, хьаьжжи, кхидолу хӀумаш ду, то есть хан цӀийний шайн хан тӀе ма-кхаьчча закат далар, то есть закат, марха дерг бусалба динан символаш ю уьш. То есть уьш церан хенаш шуна йовзийта боху. تعرفون وقت الصوم, шуна иштта и бутт иштта хиларца, шуна марха кхобу бутт, марха кхобу хан йовзу шуна боху. والحج ووقت, والحج, хьаьж доьккху хан йовзу шуна, ووقت الزكاة, закат ло хан йовзу шуна. وغير ذلك من معاملاتكم. Кхидолу хӀумаш довзу шуна, иштта и беттанаш хийцабаларца, من معاملاتكم, кхидолу аша деш долу хӀумаш боху ду шуна, кхидолу деш долу хӀумаш, кхидолу шайн базарш, кхидолу любой цхьа расписание хӀоттийра, цхьа хан юй, хенца связанный хӀумаш, уьш ду, цуьнца расчёт шо-кх боху. Муамалаш, юкъаметтиг ю адамашца еш йолу. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها. Диканиг дац шуна шу дахкар шайн цӀенош чу, من ظهورها, ظهر букъ буй, тӀехьа Ӏаш хуьлу. ولكن البر من اتقى, амма дика ду шуна Делах кхоьруш цхьаъ валахь, и ду шуна дика боху. وأتوا البيوت من أبوابها, шу шайн цӀенош чу гӀо, шун неӀаршкахула боху, тӀехьа Ӏаш хуьлу ца доьдуш. И хӀунда боху, догӀу, иншааллахӀ. أي وليست الطاعة لله وعمل الخير. АллахӀан муьтӀахь хилар дац хьуна, я дика хӀума дар дац хьуна, بأن تدخلوا المنازل من ظهورها, шайн цӀенош чу шу дахара тӀехьа Ӏаш хуьлу. كما كنتم تفعلون في الجاهلية, жехӀил хенахь аша дарх дара. ولكن الطاعة بتقوى الله, АллахӀан муьтӀахь хилар муха ду аьлча, АллахӀах кхерарца ду. وادخلوا منازلكم, шайн цӀенош чу гӀо, من أبوابها, шайн неӀаршкахула, иза цӀенош шайн неӀаршкахула. روى البخاري عن البراء قال, Бухарис дийцина хьадис ду, Бараъ бохуш волу сахьабичуьнгара, цо элира: كانت الأنصار, ансарш хилар, إذا حجوا فرجعوا, шаьш хьаьж дихкина цӀа баьхкича, لم يدخلوا بيوتهم, шайн цӀенош чу ца гӀур уьш, من قبل أبوابها. То есть со стороны дверей боху дуй, хьалха шо чу ца гӀур уьш, من قبل. من قبل дац, من قبل. فجاء رجل من الأنصار. ТӀаккха иштта хьаьж дихкина цхьа ансарах цхьаъ веара, цӀа веара, فدخل داره من قبل بابه. То есть хьалхашхула чу вари бах шен цӀеношхула. Шен цӀено хьалхашхула чу вари, неӀархула. فكأنه عير بذلك. И как будто бы нахана и ца деш санна дарх бах. Как будто бы наха цунна хӀума шуьйчу санна, наха цунна реза боцуш санна, عير боху бранить, ругать боху ду. فكأنه عير بذلك. То есть и хӀума дина аьлла, بسبب ذلك, нахана, наха цунна хӀума шуьйчу санна, иштта цхьа вариант хилира бах, реза боцуш цунна. فنزلت الآية, хӀара аят доссира бах тӀаккха. وسبب هذا, причина хӀун ю аьлча, أنهم ظنوا, то есть причина хӀун ю, иштта цӀий Ӏашхула чу баар церан, мичара даьлла дара и вообще? وسبب هذا أنهم ظنوا أن المحرم, царна моттара, мухьрим мила ву, хьаьж дихкина стаг, царна моттара иза, لا بد أن يغير جميع عاداته, царна моттара цо дерриге шен Ӏадаташ, дерриге ша деш долу, обычно деш долу хӀумаш хийца деза. في الدخول واللباس والتطيب. То есть, неӀаршхула чу вахарехьа, тӀе хӀума юхарехьа, тӀаккха хаза хьожа йогӀуш хӀума тохарехьа. То есть, мухьрим ша ву, хӀума, например, тегар тӀе войшош вац иза, хьожа йогӀу хӀума, хаза хьожа йогӀу тӀе войшош вац. Ну, цӀено чу вахар вообще ма дац и цигахь, вообще царна моьттуш хилла, то есть, массо а хӀума, хӀара хийца деза, дориг хийца деза, дерг хийца деза бохуш, цхьацца хӀумаш моьттуш хилла царна. وهذا اختراع من عند أنفسهم من غير شرع. اختراع, шаьш юкъадаьккхина хӀума ду, бидӀат. وهذا اختراع, хӀара цара шаьш юкъадаьккхина хӀума ду, من عند أنفسهم, шайгара, من غير شرع, то есть шарӀегара хӀума дац цигахь бах. فنبههم تعالى أن هذا ليس برا ولا طاعة. АллахӀа тӀаккха дӀахаийтина, тидам байтина, хӀара я диканиг дац, я АллахӀан муьтӀахь хилар дац. واتقوا الله لعلكم تفلحون. АллахӀах кхера, может быть, шу хьалхатовла там бу, аша толам баккха там бу. Ну, хӀокхахь لعل боху, иншаалла, по-любому хир ду боху ду, хӀунда АллахӀах кхерраг по-любому хьалхавер ву. أي خافوا ربكم وامتثلوا أوامره. АллахӀах кхера, Цо шуна дина долу амарш ларде, لكي تظفروا برضاه. Аша Цуьнан, аша толам баккхархьама, аша толам баккхархьама, и АллахӀ реза хиларца, то есть АллахӀ реза хилар шайна даккхархьама. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم. Делан некъахь тӀом бе шайца тӀом беш болчаьрца, шайца тӀом беш болчаьрца. ولا تعتدوا, тӀех ма довла. إن الله لا يحب المعتدين. АллахӀана ца беза тӀех буьйлуш берш, тӀех ма довла боху ду, иза хетар ду вай. أي جاهدوا في سبيل الله لإعلاء كلمة الله. ХӀокхахь: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم. То есть, конкретно хьайца тӀом ца бичий, тӀом бан безаш дерг дуй, иза и аят доссаде хилларг ду хӀара. То есть хьайца тӀом беш вуй цхьаъ вуй, цӀена сначала муха дара, вообще тӀом бан йиш яцара, хьайца хьуна чу бичий, хьуна кӀелчий тӀом бан йиш яцара. Мадинате дехьабевллачул тӀаьхьа шайца тӀом бинчаьрца ма гина царна. Юха уже, полный, короче, тӀом беш валахь вацахь, дин дӀахӀотта аьлла аяташ ду. ХӀокхахь шайца тӀом беш болчаьрца тӀом бе боху. ولا تعتدوا, тӀех ма дийла. أي جاهدوا في سبيل الله لإعلاء كلمة الله. АллахӀан некъахь джихӀад де, АллахӀан дош хьалаайбар бахьана долуш, хьалаайбархьама. وقاتلوا الذين يقاتلونكم من الكفار, шайца тӀом беш болу кафиршца тӀом бе. ولا تعتدوا, тӀех ма довла, بقتل الشيوخ والنساء والأطفال. Баккхий нах, зударий, бераш дайарца тӀех ма дийла боху. فالله يكره الظلم والعدوان, АллахӀана ца деза зулам, тӀехвийлар. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم. Шайна тӀекхаьччахь байа бай уьш, ثقف, وجدتم аьлча муха ду, карор ду. То есть шуьца тӀом болийна цара, тӀаккха тӀекхаьччахь ловза ца беш, тӀекӀалбаха уьш бохург ду. Ара баха уьш, шаьш арадаьхна йолу меттигаш юй, цигара ара баха уьш боху. То есть тӀом болийна, тӀаккха уже шайн далуш дерг де царна тӀехь бохург ду иза. أي اقتلوهم حيث وجدتموهم, шайн карийначехь уьш байа бай, في حل وحرم أو حرم, то есть хьиллуна массо а меттиг ю, хьарам и ду Макка ю. То есть Маккахь валахь, арахь валахь бен яц, шаьш тӀом болийна, любой чохь тӀом бен цаьрца бохург ду. وأخرجوهم من أوطانهم, ара багӀуш шайн махкара, шайн махкашкара, وشردوهم كما شردوكم, лахка а лахкуьйш цара шу лахкарх терра. والفتنة أشد من القتل. Питана, то есть питана хӀун ду, бусалбанах динера дӀахьовзабар, бусалбанна мешать дар, дерг питана ду иза, أشد من القتل, адам дерелла хуже ду иза, цул чӀогӀа ду иза бах, цундела тӀом бан шуна магийна, цара шу охьа а теӀош хилча питана хуьлу, тӀаккха уьш байча, иза питана кхин доккха ду, байа мегар ду бохург ду. أي فتنة المؤمن عن دينه, муъмин стаг дӀахьовзор шен динах, питана дар дӀахьовзор ду ша, صرف, иштта маьӀна ду шуна цуьнан. وإشراكهم بالله في الحرم. ТӀаккха иза мушрик наха деш долу ширк АллахӀца иза хьарамехь, то есть Маккахь, أشد من قتلكم إياهم فيه, иза хьарамехь аша уьш байарелла доккха ду и бах. أشد من قتالكم إياهم, уьш аша байарелла доккха ду. نزلت هذه الآيات, хӀара аяташ даьхкина, لما صد المشركون رسول الله عليه الصلاة والسلام وأصحابه عام الحديبية. ХӀара аяташ даьхкинера мушрикаша сацийначу хенахь элча, цуьнан асхьабаш, عام الحديبية, то есть Хьудайбия бохуш долу договор цара дазочу шарахь, عن دخول مكة, Макка чу баха совцийнера цара уьш баха. وقد جاءوا معتمرين, уьш Ӏумрат доьхкуш баьхкина бара. فصدهم المشركون, мушрик нах сецийра уьш, عن دخول مكة, Макка чу бахарх сецийра уьш баха. Иза хенахь диссина ду бахара аяташ. То есть цара шуьца тӀом болабахь, хьан тӀом бе аьлла. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه. Аша тӀом ма бе цаьрца عند المسجد الحرام, то есть хӀокху ша Масджидул Хьарам далахь, Макка ю шуна хӀокху юьйцуш ерг. Маккахь цаьрца тӀом ма бе, цара шуьца тӀом бу баллалц, уьш цара болабаллалц и тӀом. أي لا تبدأوا بالقتال. لا تبدأوا بالقتال. Бара. لا تبدؤوهم, да. لا تبدؤوهم بالقتال, аша уьш цаьрца дуьйла ма ло, тӀом барца аша тӀом ма болабе. في الحرم, Маккахь. ولا تنتهكوا حرمة المسجد الحرام, Масджидул Хьарами хьурмат догӀа ма де, حتى يبدؤوا هم بقتالكم فيه, уьш цара тӀом шуьца болабаллалц цигахь. فإن قاتلوكم فاقتلوهم. Нагахь санна цара болабой шуьца тӀом, цара тӀом бой шуьца, тӀаккха бай уьш баха. كذلك جزاء الكافرين. Иштта и бекхам бу кафир нахана баха. То есть вай отар бу уьш бохург ду. أي فإن هتكوا حرمة المسجد الحرام, нагахь санна цара догӀадой хьурмат, иза Масджидул Хьарам, Хьарам, Макки хьурмат цара догӀадахь, فبدؤوكم بالقتال فيه, цара тӀом шуьца болабахь цигахь, فلكم حينئذ قتالهم, шуна мегар ду шуна тӀаккха цаьрца тӀом бан. لأن البادئ بالشر أظلم, хӀунда аьлча вон хӀума дан волавелларг тӀех сов зуламе ву, кхин чӀогӀа зуламе ву. То есть цига тӀом бар, аша царна дуьхьал тӀом бар зулам ду, царна дуьхьал тӀом бар, уьш цара болийна балахь. Ну, цара болийна, уьш кхин зуламе бу. ТӀаккха кхин зуламе хӀума дӀатоьхча, то есть хӀара зулам къа хуьлуш дац уже. То есть по-любому церан доккха долу зулам юхатоха дезаш ду бохург ду иза. وهذا جزاء الكفرة المجرمين. Иза преступный болу, иза кафиршийн бекхам бу хӀара баха. Бекхам бу цаьрца тӀом бан магар, тӀом бар. فإن انتهوا, нагахь санна уьш совций баха, فإن الله غفور رحيم. АллахӀ гечдеш, къинхетаме ву. أي فإن كفوا عن قتالكم, нагахь санна уьш совцахь шуьца тӀом бан, ودخلوا في دين الإسلام, ислам дин чу багӀахь, иштта баха просто сеццаяьлла дац шуна, ислам дин чу багӀахь, فإن الله يغفر لهم كل ذنب, АллахӀа гечдийр ду царна массо а къа, уьш сеццаяьлла АллахӀа кафиршна гечдеш ма дац, дин чу ца баьхча. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. Аша цаьрца тӀом бе, حتى لا تكون فتنة, питана дерг дӀадаллалц, ويكون الدين لله, АллахӀан дерг дина хиллалц, то есть шарӀ хӀокху дуьнен тӀехь дӀахӀоттийна хиллалц, тӀом бе цаьрца баха. أي وقاتلوا المحاربين من الأعداء, шайн мостагӀашах тӀом беш болчаьрца тӀом бе, حتى تكسروا شوكتهم, церан ницкъаш кагбаллалц, шавка, ницкъ бу, ولا يبقى شرك على وجه الأرض, дуьнен тӀехь ширк ца диссац, على وجه الأرض, то есть на поверхности земли, ويصبح دين الإسلام هو الغالب, ислам дин хиллалц هو الغالب, أبلد, то есть чӀогӀа массо а охьатаӀош, уггар чӀогӀа, العالي, лаккхара, على سائر الأديان, то есть дисина динашна тӀехула даьлла ислам дин хиллалц тӀом беца аьлла. فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. Нагахь санна уьш совцахь, то есть бусалба дин чу баьхкина цара тӀом ца беш совцахь, فلا عدوان إلا على الظالمين, тӀаккха тӀехвалар бохург ду, тӀом бар байар дац хьуна, зулам бен нах бен байа мегар дац боху. Ӏад Ӏаш верг Ӏадвита веза. أي فإن انتهوا عن الشرك, шайн ширк цара Ӏаддитахь, فكفوا عن قتالهم, шайн тӀом цара Ӏадбитахь, فمن قاتلهم بعد ذلك, после этого цаьрца тӀом беш цхьа бусалба нах балахь, فهو الظالم, иза зуламе стаг ву, والله إنما أذن لكم, баккъал АллахӀа шуна магийна цаьрца, بقتال الكفرة الظالمين, керст нахаца шуна тӀом бан магийна, الظالمين, зулменаш буй, то есть шуьца тӀом беш берш. То есть хӀокхахь иштта массо а кегийо, джизйат луш Ӏад Ӏаш верг вуй, то есть цуьнца тӀом беш бац. Дин чу веанарг, цуьнца тӀом беш бац. Иштта и маьӀна ду шуна хӀокхахь. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. ХӀара цуьнан продолжение. الشهر الحرام, то есть мархий бутт бац, хьарам бутт биъ бу-кх уьш, то есть иза хьарам беа бутт чохь тӀом боло мегаш дац. الشهر الحرام بالشهر الحرام боху. То есть цара нагахь санна болабой шуьца иза, тӀом ца бан мегаш болу баттахь тӀом. الشهر الحرام, то есть иза шахрул хьарамехь тӀом бан мегаш ду шуна, хӀунда بالشهر الحرام, цара иза баттахь тӀом болийна дела бохург ду шуна. والحرمات قصاص. То есть хьурумат хӀун ю, АллахӀа почтить дина долу хӀумаш ду уьш, АллахӀна дезаш долу хӀумаш ду уьш, къисас боху, то есть бекхам бан безаш хӀумаш ду уьш. Нагахь санна цара дохийний, бекхам бан беза царна бохург ду шуна иза. والحرمات قصاص. فمن اعتدى عليكم, нагахь санна шуна цхьа тӀехвалахь, то есть шуна цхьамма зулам дахь, فاعتدوا عليه, цунна тӀехдовла, тӀехдовла бу, то есть хӀокху иштта хӀунда боху, тӀехдовла вайн мегаш дац. Например, ас иза буй туху аьлча, ас буй бийр бу хьуна, ша иштта уровень шу кхой, то есть буй бийр ма бацахь, то есть хьайга цхьа хьа аьлла долу хӀуманца ответ ло-кх ахь. То есть فمن اعتدى عليكم, то есть начало иштта ю предложение, нагахь санна шуна цхьа тӀехволий, зулам дой шуна, فاعتدوا عليه боху. ТӀаккха шу цунна тӀехдовла, то есть шайн диннарг дӀадекъа бохург ду иза. فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. Шуна цара дина долу хӀуманца тера, шуна цара дина долу хӀума дуй, цунах тера хӀуманца царна тӀехдовла. То есть вагор, хин боху вай тера дерриге шайн диннарг дӀадекъа хӀара ду шуна далил. فمن اعتدى عليكم, нагахь санна шуна цхьамма зулам дахь, فاعتدوا عليه боху. Цунна зулам де шайн диннарг, بمثل ما اعتدى عليكم, шуна динчух терниг. واتقوا الله, шу АллахӀах кхера, واعلموا أن الله مع المتقين, шуна хаа хаьа АллахӀ шех кхоьруш болчаьрца цхьаьна вуй. أي إذا قاتلوكم في الشهر الحرام, нагахь санна цара шуьца тӀом бахь хьарамчу баттахь, واستحلوا دماءكم بالقتال فيه, шу цӀий цара хьанал дахь, иза батт чохь тӀом барца, وهتكوا حرمته, иза беттан хьурмат цара дохийна дахь, فلا إثم عليكم أن تقاتلوهم فيه, шуна къа дац шуна тӀаккха иза баттахь цаьрца тӀом бан. وأن تردوا عدوانهم بالمثل, церан тӀехделар, церан зулам юхатоха шуна къа дац шуна بالمثل, то есть иштта хӀуманца, шайн динчуьнца. فالشهر الحرام بالشهر الحرام, то есть иза хьарам батт чохь мегар ду шуна тӀом бан кхидерг да, بالشهر الحرام, цара нагахь санна боху бахь, цуьнан хьурмат цара дохадахь. وهتكه بهتكه, то есть и цуьнан хьурмат дохо мегар ду шуна иза бетта, цара дохадахь. То есть аша дохадар дохош дац, цара дохийна дела, иштта олуш хӀума ду иза. واتقوا ربكم, АллахӀах кхера, بالبدء بالعدوان. واتقوا ربكم بالبطء بالعدوان, то есть Делах кхера тӀом болабарах кхеро шаьш, то есть тӀехдовлар дуй, и доладарах, АллахӀах кхера боху. Так, хӀокху иштта: واتقوا ربكم من البطء بالعدوان дара ас. То есть АллахӀах кхера и тӀехдовлар, зулам дарх шаьш шайгара доладар дуй, и ца дайта, мела АллахӀах кхера шайгара ца дарийта. واعلموا أن الله ناصركم عليهم, шуна хаа хаьа АллахӀо шуна гӀо деш дуй царна тӀехь, لأن الله مع المتقين, хӀунда аьлча АллахӀ шех кхоьруш болчаьрца цхьаьна ву. وأنفقوا في سبيل الله, Делан некъахь ахча дӀало, أنفق, то есть шайн даьхни дӀало, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, шайн куьйгаш ма кхисса хӀаллакьхиларе, куьйгаш ма кхисса, иштта выражение ю, шайн догӀмаш ма кхисса, или хӀаллакьхиларе, то есть жоьжахати чу ма кхисса боху санна ду шуна. أي أنفقوا لنصرة دين الله, аша шайн даьхнаш дӀало АллахӀан дин толадархьама, في الجهاد, джихад, то есть джихадан дӀало и ахча, وسائر وجوه البر والإحسان, кхидолу дика йолу агӀонаш, дикан агӀонашна дӀало и шайн даьхни, ولا تبخلوا بالإنفاق, пис ма хила, пис ма хила и ахча ца даларца. فإن ذلك يقوي الأعداء, то есть шу пис хиларо шу мостагӀий чӀагӀбо боху. ويسلطهم عليكم, уьш шуна тӀехь АллахӀо тӀехӀиттабо, سلط цхьана хӀуманца тӀехӀоттор ду, то есть вай кӀел доьду царна, فتهلكوا, тӀаккха шу хӀаллакьхуьлу боху. فالتهلكة هنا, то есть и хӀаллакьхилар ша хӀун ду, هنا хӀокхахь хӀун ду, ترك الغزو, гӀазот Ӏаддитар ду, وعدم الإنفاق في سبيل الله, Делан некъахь даьхни ца далар ду боху. كما قاله أبو أيوب الأنصاري, Абу Айюбас ма-аллара, وانظر قصته في سنن الترمذي, цуьнан къиссате хьажа Тирмизис дийцина хьадис чохь. То есть хьалха вай дийцина долу хьадис дарий, дагадогӀий шуна, дагадогӀий шуна, Абдулла? Абу Айюб, то есть хӀара аят доьссинчу аьлчи, цхьа накъост ша истишхӀад динчу хенахь наха дуьйцуш хилла-кх, «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة» бохуш лаьтташехь вогӀу-кх аьлча, Абу Айюбас аьлла-кх цигахь, и дац хӀокху дуьйцуш дерг, хӀокху наоборот, мел джихӀад де аьлла маьӀна ду-кх аьлла. То есть и къиссат Тирмизис дийцина хьадисехь ду иза, цуьнга хьовса боху. Иштта кхечу тафсираш тӀехь хьадалор и къиссат, хӀокху тӀехь ца далийна цо. Ну, кхетта-кх вай цунах. ХӀаллакьхиларе шаьш ма кхисса бохург ду, джихӀад ца дар, джихӀадехь шайн даьхни дӀа ца далар, и маьӀна, аслангахь и маьӀна ду, уьш кхечанхьа лело мегаш ду иза. وأحسنوا, диканиг деш хила, إن الله يحب المحسنين, АллахӀана дика деш болу нах беза. أي أحسنوا في جميع أعمالكم, шайн массо а деш долу хӀуманашкахь дика де и массо а хӀума, فإن الله يحب الأسخياء, АллахӀана беза щедрый нах, أسخياء، سخي، يحب كل محسن بقوله وماله وعمله, массо а дика хӀума деш волу стаг веза АллахӀана шен дешца, шен даьхница, шен Ӏамалца. وأتموا الحج والعمرة لله. АллахӀан дуьхьа чекхдаккха, кхочушде шайн хьаьж, шайн Ӏумрат. فإن أحصرتم, нагахь санна шу сецадахь, то есть хьаьж дахка или Ӏумра дахка доьшуш долу шу сеций, цхьа хало тӀееана, или мостагӀий дуьхьал кхетта, цхьа погода хийцаелла шу сецадахь, فما استيسر من الهدي, шайн цхьа атта яьлларг, шайн карош йолу хӀадюн ша, жертвенное животное бохург ду. فما استيسر من الهدي, шун вариант йолу агӀо, и жертвенное животное е боху, шайн ялахь бохург ду шуна, шайн ялахь. То есть кафарат санна вариант ю йоккха, жимма хьаьж долу теманаш дика баш дага ца йогӀу суна, цундела тӀехь долу тафсир кхидӀа баш кхебор дац вай гӀуллакх. أي من شرع منكم بالحج أو العمرة, шух цхьаъ волалахь хьаьж дан я Ӏумрат дан, فليؤدها, чекхдаккха и долийнарг, цо чекхдоккхийла ша долийнарг, على وجه التمام والكمال, полностью, то есть дан ма-дезза. مخلصا في نيته لله, шен ният АллахӀ дуьхьа цӀандина волуш. فإن منعتم, нагахь санна шу сецадахь, عن إتمام الحج أو العمرة, Ӏумрат, хьаьж чекхдаккха, то есть новкъахь шу сецадахь цхьана хӀумано, بمرض, то есть цхьа цамгар тӀееана, أو عدو, я цхьа мостагӀа нисвелла, أو خوف طريق, я иза некъах цхьа кхоьруш, цхьа хӀума хила там бара бохуш, иштта шу диснехь, وأردتم التحلل, тӀаккха шайн хьаьж дохкар шайн нияташца арадовла ду шу, тӀаккха арадовла дагадеанарх шуна, то есть ихьрам дихкина, иштта ду моьтту суна, хӀокхахь ихьрам дихкина ду шу, ихьрам чуьра арадовла ма деза уже юхабоьрзуш хилча. Шуна иштта хӀума нисделлехь, тӀаккха шайн ихьрам дӀадаккха шуна дагадеанехь, тахьаллул, ихьрам дӀадаккхар ду. فعليكم, аша дан деза тӀаккха, أن تذبحوا ما تيسر من الأنعام. То есть и скот ю, анъам хӀу ю, верблюд, тӀаккха оьздангаллий, еттий, церах а, шайн цхьа атта ерг, шайх цхьа вариант ерг, уьш хьакха цунна боху. То есть, делахь, من بعير أو بقرة أو شاة. То есть, بعير верблюд ю, я еттий, أو شاة, я уьстагӀ. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. Шайн коьртошна тӀуьсканаш ма де, иза жертвенный животный, и уьстагӀ хуьлуьйту, например, уьстагӀ шен урс хьакха дезачу метте кхаччалц, то есть цунна урс хьаккхаца тӀуьсканаш ма бе боху. Цо урс хьакха, тӀаккха шайн коьрте мас дӀабаккха. أي لا تتحللوا من الإحرام, ихьрамах дӀа ма дастало, بالحلق أو التقصير, тӀуьск барца, я меш хедарца, такъсир меш хедар ду шуна, тӀуьска ца беш, حتى يذبح الهدي في مكان الإحصار. Иза, и жертвенный животный, уьстагӀ хуьлуьйту вай, цуьнан урс хьаккхаца, في مكان الإحصار, то есть шу сецна меттехь, أو يذبح في الحرم, я Макка, например, дӀакхаьчча шу уже, цига дӀакхаьчча, например, шуна нисделла далахь, даже цигахь урс хьаккхаца тӀуьск бан хӀума дан мегаш дац. ТӀаккха في الحرم, то есть Макка хьакхаьчча, цигахь урс хьакха дезаш долу метте кхаччалц тӀуьск ма бе, меш хеда ма е бохург ду иза. فمن كان منكم مريضا, шух цхьаъ цомгуш валахь, أو به أذى من رأسه, коьрта тӀе шен цхьа лазар долуш, то есть коьрта тӀехь шен цхьа лазар долуш валахь, лазар долуш валахь, ففدية, то есть цхьа выкуп ян еза цо, من صيام أو صدقة أو نسك. Фидьят муха хила еза шу, марха кхаба деза цо, я сагӀина хӀума яла еза цо, я أو نسك аьлча, урс хьакхар ду шуна, нусук, урс хьакха деза цо боху. أي فمن كان منكم محرما, шух цхьаъ ихьрам дихкина волуш, واضطر إلى حلق رأسه. Иза принудить винехь, то есть иштта хьал нисделлехь цуьнан, шен корта дӀабаш безаш, لمرض أو صداع, цхьа цамгар йолуш, أو صداع, صداع, корта лазар ду шуна. Иштта цхьа хӀума тӀе нисделла валахь, أو لبس مخيطا, أو لبس مخيطا, я цо тег йолу хӀума тӀейоьххехь боху, بسبب المرض, цомгуш хилар бахьана долуш, то есть ихьрам доцуш кхин хӀума тӀейоьхху цо, ихьрам дохка мага ца мега. فعليه فدية, цо фидьят яла еза, фидьят выкуп бохуш санна, то есть искупительный ахча бохург ду иза. وهي, и хӀу ю, صيام ثلاثة أيام, кхаа дийнахь марха кхаба деза цо тӀаккха боху. أو يتصدق على ستة مساكين, я вай ялх миска стагана сагӀа лур ду цо боху. То есть ялх стаг вузур ву цо. لكل مسكين نصف صاع من القمح. Каждый къе стагана ах соӀ пшеница ю, цунах и лур ю цо боху. СоӀ ши цхьа мера ю, мел ю дага ца долу суна. أو يذبح ذبيحة, я урс хьокхур ду цо боху, ذبيحة, урс шена хьокхуш долу хӀума ю. وأقلها شاة, уггар кӀезгниг уьстагӀ бу боху, цул лахара хӀума урс хьакха, котам, например, цунна урс хьакха мегар дац. ويتصدق بها على الفقراء, цунна урс хьокхур ду цо, юха ша и жижиг къечу нахана дӀасадоькъур ду цо боху. То есть иза кхааннах цхьа хӀума дан деза цо. فإذا أمنتم, нагахь санна шу паргӀат долуш, нагахь шу паргӀат дӀадоьдуш ду шу, فمن تمتع بالعمرة إلى الحج, нагахь санна цхьамма использовать, تمتع использовать бохург ду, Ӏумрат использовать дина цо, إلى الحج, то есть хьаьжжан тӀе а тухуш бохург ду, то есть Ӏумрат, хьаьж ши цхьана шар чохь, цхьаьний деш ву-кх и боху, например. فما استيسر من الهدي боху. ТӀаккха цо Шен цхьа атта яьлла йолу жертвенный животный шен йош ерг юьйр ю цо боху. أي فإذا لم تحصروا. فإذا لم تحصروا ду шуна, تحصروا, нагахь санна шу сецийна дацахь, то есть паргӀат дӀадоьдуш ду-кх шу, وكنتم في حال أمن, паргӀатонехь ду-кх шу. فمن اعتمر في أشهر الحج, то есть хьаьж беттанаш кхоъ бу, биъ бу, дага ца догӀу суна, иза беттанашкахь Ӏумрат дан цхьаъ волавеллехь, ثم حج من عامه, иза шар чохь сразу же хьаьж даьхкина цунна дагадеанехь, فعليه ما تيسر من الهدي, цо шен цхьа атта яьлла йолу, шен вариант йолу животный юьйр ю цо. وهو شاة, иза уьстагӀ бу, يذبحها شكرا لله تعالى. Иза уьстагӀ бу хьуна, цо урс хьокху цунна АллахӀан шукар деш. ХӀунда? لتوفيقه له, цо цунна тавфикъ дар бахьана долуш, цунна цу аьтто бар бахьана долуш, بحج وعمرة في سفرة واحدة. То есть аьтто бар бахьана долуш АллахӀо цунна хьаьж да, Ӏумрат да цхьана сафар чохь. То есть цунна шукар деш уьстагӀ буьйцу цо боху. فمن لم يجد, нагахь санна ца карабо-кх уьстагӀ, бац цунна, вариант яц цунна боху. فصيام ثلاثة أيام في الحج. Хьаьж ша доьхкуш волчу хенахь кхоъ марха кхобур ду цо, وسبعة إذا رجعتم. Ша цӀа кхаьччул тӀаьхьа ворхӀ марха тӀекхобур ду цо боху. تلك عشرة كاملة, иза 10 марха ду-кх уьш боху, дуьззина 10 марха ду-кх уьш боху. أي فمن لم يجد ثمن الهدي لفقره, нагахь санна цхьаъ валахь ца карош, и жертвенный животный эца ахча доцуш цхьаъ валахь шен къела бахьана долуш, فعليه صيام 10 أيام. Цо 10 марха кхаба деза. ثلاثة منها حين يحرم بالحج. Кхоъ кхаба деза церах ша ихьрам дӀадоьккхучу хенахь хьаьж дехка, то есть хьаьжан. وسبعة إذا رجع إلى وطنه. Ша цӀа веанчу, шен махка цӀа веанчу хенахь ворхӀ дӀакхаба деза цо. أو رجع من الحج, то есть или шен хьаьжера цӀа веанчул тӀаьхьа, шен махка хьа ца кхаьчча, хьаьж цигара дехьаваьлла-кх. ويكون قد استكمل 10 أيام. ТӀаккха хуьлу хьуна цо 10 де хьалдуьзна хуьлу тӀаккха боху. استكمل, хьалдуьзна. ذلك لمن لم يكن أهله حاضري المسجد الحرام. ХӀара хьукам дуй именно Ӏумрати, хьаьж цхьаьний дихкича, хӀара дан деза бохуш долу хӀума. ذلك لمن لم يكن أهله حاضري المسجد الحرام. ХӀара хьукам ду шуна, хьенан ду, и цуьнан ду шен охлу, шен семья, то есть ша вац Ӏаш, حاضري المسجد الحرام, то есть Маккахь Ӏаш воцург. Хьадир местный ву, то есть тот, кто проживает в Мекке вуй, цуьнан догӀуш дац и боху. Кхин генара кхиниг волуш вуй, цо дан деза и боху. أي ذلك الهدي, то есть и уьстагӀ бен беза бохуш долу хӀума, لمن لم يكن من ساكني المسجد الحرام. И урс хьакха деза бохуш долу хӀума дац хьуна, ду хьуна, Масджидул Хьарам, то есть Макка ю шуна кхуьйсуш, цигахь Ӏаш болчун догӀуш дац и боху, цигахь Ӏаш воцчун ду и боху. أما سكان الحرم, то есть Маккахь Ӏаш болчу наха, цара хӀун дан деза, فليس لهم تمتع. То есть и таматтуӀ бохуш долу хӀума да дац царна боху, то есть Ӏумрат дихкина хьаьж бохуш долу хӀума дац царна боху. وليس عليهم دم, царна тӀехь цӀий дац, урс хьакха ца деза цара. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Шу АллахӀах кхера, кхера, шуна хаа, АллахӀ Ӏазап чӀогӀа деш вуй, عقاب, бекхам, наказание. أي عقابه شديد لمن عصاه أو خالف أمره. Цуьнан бекхам, цуьнан наказание чӀогӀа ю, цуьнан Ӏеса хилчунна, цо бохург ца динчунна. الحج أشهر معلومات. Хьаьж вайн бовзуш болу беттанашкахь ду боху. То есть хьаьж доьхку беттанаш довзуш ду боху дуьйцу. Муьлхачу догӀу дуьйцур ду, иншааллахӀ. فمن فرض فيهن الحج, иза беттанашкахь цхьамма шена хьаьж тӀедиллинехь, فلا رفث, то есть боьха хӀума шеца мегар дац цунна, вуьшта мега бохург дац иза, то есть хӀокху кхечӀо ларвала веза, ولا فسوق, то есть фискъ, АллахӀа бохург ца деш хила мегар дац цунна, ولا جدال في الحج, я цхьаьнца къийсавала мегар дац цунна боху, ша иза хьолехь волуш. Вуьшта мега бохург дац иза, то есть хӀокхуьнан кхечӀо ларвала веза бохург ду. أي وقت الحج أشهر معلومات. хьаьж дохку хенаш вайна юьйш ю, шайн дойуш долу беттанаш ду боху. هي شوال وذو القعدة وعشر من ذي الحجة, кхо бутт бу. Шаввал, Зулкъаъда, وعشر من ذي الحجة, тӀаккха Зулхьиджа хьалхара 10 де, цхьаболчара берриг Зулхьиджа бу боху. فمن ألزم نفسه الحج, нагахь санна цхьамма шена важиб дина тӀедиллинехь хьаьж дехка, بالإحرام, то есть ихьрам дихкина уже, والشروع فيه. То есть, فمن ألزم نفسه بالشروع فيه, то есть, цхьамма шена тӀедиллинехь уже ихьрам, хьаьж дехка уже чувала, уже ша цхьамма обязать винехь, فلا يقرب النساء. فلا يقرب النساء, иза зударшна тӀе гӀортор вац, ولا يعاشرهن, цаьрца жимаӀ йийр яц, لأنه مقبل على الله, хӀунда аьлча АллахӀана тӀе воьдуш ву, بطاعته, цуьнан муьтӀахь хиларца, ولا يعمل معصية, цо тӀаккха къа латор дац, ولا يجادل, къийсалур вац, ويخاصم الرفقاء, шайн накъосташца къийсалур вац, بمعنى أنه لا ينبغي أن يفعل شيئا من هذه المحظورات. То есть маьӀна хӀун ду цо аьллачунна, أنه لا ينبغي, мегар дац, أن يفعل شيئا من هذه المحظورات. ХӀокху хьарам дина долу хӀуманашах цхьа хӀума дан мегар дац цунна бохург ду иза. وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Аят чекхдаккха. Уьш, цӀена йолуш ду, иншааллахӀ.